twabwate omukutano gw'abanyakomiti iyo beiro myasana twatwalire chingaki chingiana okutegererana twakwanamo n'abalimi baitu twabaeresire buna omwaka oyo twanyora echaenke iyi yatoka kwetera amang'ana obulemi bwaitu naende nabo kwamba kororekana na omwaka oyo twarwete ekiangasi nkiamba koboeke nainde egento kende twambire korora enjira togotora echae yaitu balimi bari kobwatia emienendo yogotora echae bwene togotoru baada ya matuka atano abere gusa atano atatu yeko mara kane ase omotini gose mara gatatu iyi nere ekorete echae nyingi bono esemo y'echae naende nkonyora ore nabo bande bakugura echae enchera gweta baribo bakwenda batiga abalimi baitu basosa echae baite ebimwana biri bono wetire so goite ebimwana biri tukonyora echae twabasabire twakwanire n'abanyakomiti abanabuma eta abanene babalimi bakwana n'abalimi bali nabaragulyo message yengo gendere sabalimi n'abalimi tukobasa tigatotegererane tigatotike kobeke bituma se chaimi tigatotike kobeke bimeri binde se chaimi nabona obwoyo ngochi chabole kumutinyo yo mambi ekero obwoyo bwogochi twabasorora beko obwoyo ese chai naliyo echai itera toke ibwate chingu kwasogosokia echai nyingi naende twarengere ili twachire esa otoroche na naenda malimansire kokea ono twachitokarosia emegonde eri twasumigete emeringamu eri twangoreta kuyacha kobana na ero chinko twanye chinje tyo obole proko twasumikire chayo obole chieka na sana one gana tukukwana enusi obole muntu twabikire chayo nturakore kiaera mbure terikochi yaba kuyega tokorigere ya tule na tokwana twabe lakini ngole nkweka omutinyi oyo somutinyi gocha mambye tuwakundi nande tumanye ko goto suke kuchise omugondo nde tubwate ko chisinoni naro tuwode kusemete bole mobolio twabakondise tese myaka 40 twaberero myaka 20 tubate bibona nduri gusime kamera meringam otokobeke echayo sagi that amatuko go chimambye twatore echayo yachicha na abaganga bali amansaya bali bamintu tubate bintwe na togokora tokubatigera tumanyete na ekere tokubatigera nindi nintu togochikoba togotora echayo yachichese factory yetu yani gabo tobegete plan chiago chimami na gaiga echaende nere angega na ngosoga iga ya washinyiro twaje tukaiwana na tukalike agreement echayo ibonera abego chichese factory so toroche tuisa kukaransa iga nemegundo nere iga ababande batayiyoka bale chinse amoisiko no amachimbi twatebiria abanyakomiti baitu bagenda babakwanire batoye emegonde iyo kera batoire emegonde iyo tonyerende twanyetora twamuhakana kibasi chiaye twarusima sankaroro twakana bali bangotora ekinde twamwa ine tokonye tonyole echaye gochese factory urende abantu baminto genda kende nengeria tikatole metrani abanyakomiti baminto rero baba bantaba ya twakwana ngora tukusema so nakiyamona so kutukwito weno gaise director echa enereria enkoro ya 1959 akimochi kwene kinga mwaira baleme kironi kenya elinde go kinie folio mase factory ya nyamachi itumbe very good twakwana no mugabana natwa emete chirubu chimirere naende natotebya ngoji gotwara kibesa tugukorosa kinasari kinyinge so emete yenturi kuchikoba tokobaka nibesa tutegete koba bagende tumanye oyo tokwa ngayo mugundole agochikobeke chaye naende tubwate birengereryo ngonya kuligitole dona tuna tukukwana na tuno maneno ito tonyole uriyo bwate chaye yagotire tokole sabo tumumboli ngakikero mutine kibesa irenga kwagakaniro tokonyora nagakaniro siringi kirugubere tobe toko mwachi bese kirugubere asikiro mutine atogole chaye tomoye chaengeni asumeke baada ye myaka ebere tonyore ne chaye yakorereki yabeire kurugabo totige bono agenderere sigo egente kintu kibwate program kwana tule umugabana itungura ngora naende ntu togokwana ira ntubono tute tugokwana n'engombe bwata amabere ndunduri gukwana n'eheri ebyasara byito ngwika tukore tokweberani kolegeti kira abantu bagoye libagari yawo nayo koreki ukoregasi bya mono sana iga abo bono ntu abate bya rero
ekere twabere tokogenda Nairobi chi meeting chitu buna intu direct twabere tokonyorana chi company chinde chia KTD echiuka echiabere chikokuria babo Mara babo Mugeni babo Sasini echai tokobaburi ngakimokuguria abantu bago Twitter ase migondo yeito buna gusi umaito buna east binte bikoro kuna mangirito tiyo na kiuro cyo butene ngugu atigali roro rubye cyane bona intu se itoka iga nao chi mutunza yego tebaki kerige ko ire bichuchu na mutanzuru na emenyete seita so ntu akwana tugateba PMCC subsidiary itere Dubai etike completely kubolecha kumbe yagura echa nyinge sana ya Mara echa nyinge sana ya Mugeni bakani wantu abakani tukabateba mbagura sichaende kugwese muntu ndo ko compete na itu mambia abalemi abamoko iro mo kumya mugote konyorana besete yimo wakanwa muanza kolera ngobona intu abakure ira nanka ira na nyumba egamisa ko bayinyorie factory endenere yarenkoro kuwa korara nero ya nawe yakwete igo igakune kibese mugenderera ko kore byasa nabantu bari ira na nyumba mi naende ntubwate program tokonyoreja yakinire torujisiringe jemerongebere na isanemo togende igo asisiringi numero 3 n'abandi bagwakana baliya kwekwe igolende twarure koba twaburo onye yigo chese nande bono ebesa bagwakana igere inse teisaini echaye ebese tukubakana mu kiti bagwakana shiringi 20 ndo gwakana 26 nande bagwakana omwero go muti olende abantu baminto igubali bagende Sana.